point rijagwi tongo. Seven round ni, seven round ni ticket number 16. Ticket number 16, first prize ni prothom. Tei se nangkha. Ticket number 32, 32. Last round. Ao norok live sorasori nukjagwi tongo Jampuijala Girls School playground o. Obo hai kheno Baba Goria no twiwi rwksawi obo hai kheno kotor kotor mela. Ao obo hai kheno norokno live sorasori phunugwi tongo. Tinini belai kheno khatungjak Jampuijala Girls School playground o obo hai kheno naithotok Baba Goria no rwksawi obo hai kheno kotor bisi burum burum no obo hai kheno mela kotor Tiprasa banik hai kwba jotono lukurok sai sai, lukurok sai sai kwbangma phaimani nukjagwi tongo tabuk. Obo hai kheno nokno kwthang awaimung norokno phunugwi tongo live telecast sorasori. Norok nogo achugwi tongwi norok live sorasori nuknai chini Jampuijala Girls School playground o obo hai kheno khela bai dula bai jotono kotor khe. Oh, nokno mamplik srai srai khe phunuknani chesta wngwi tongo tabuk live sorasori nokno phunugwi tongo.